En una de las zonas más apartadas de Venezuela, en la cuenca del lago de Maracaibo, se encuentra este misterio atmosférico. Los relámpagos del Catacumbo es un fenómeno de descargas eléctricas. En realidad, es el lugar con mayor densidad de descargas eléctricas del mundo. Los científicos aún no se ponen de acuerdo en cuál es la causa de este fenómeno, pero de lo que sí están seguros es que de que se trata de uno de los espectáculos meteorológicos más bellos e importantes del mundo.